cas pab no muaj nkaus ntxawm niam cais lub nyob hoom dab laug tuam rawg tau ntxawm qab rau lub phab dim hmo no na. Ib tsoom kwv tij Hmoob mus nws tsa yuav tuaj saib muaj nkaus ntxawm thiab Nus Toog Nus Nplhaib Zaj nkawd txom me kev sib tshuaj na muaj nkaus ntxawm. Zoo siab, kuv Kws Lis na, Nus Nplhaib, kuv thov fij hawm nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yog nom yog tswv na. Tshwj xeeb tshaj plaws vim hais tias, thov txim na, kuv tus niam ej Nkauj Ntxawm na, nws lub npe mas lub npe hu ua Ntxoov xeem Lauj, zaj movie mas nws yog Ntxawm thiab Nus Nplhaib. Thov txim rau nej txhua leej txhua tus na, tej zaum kuv kuj yuav tham ob nyuag peb lo lus los mus qhia txog Ntxawm wb tej kev ua yeeb yaj kiab movie tej npe kaus ntawm wb me ntsis na, yog cheem rau nej ib lub sij hawm yom, nej txhob xav li cas rau nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus thiab. Qhia rau nej sawv daws hais tias no uas thov nej qhib lub teeb no yom, kuv xav xav kom lawv pom kuv thiab, thiab kuv pom lawv thiab na yom. Kuv yog li ntawd, ok. Thov txim na, cheem nej lub sij hawm me me na, es nej ua siab ntev tos na. Ces kom nej nco ntsoov li cov los hais tias zaj no mas yog wb zaj mas nej yuav raws li wb has no na. Thov txim thiab na. Qhia rau nej sawv daws hais tias Ntxawm wb sib paub, yog sib paub los ntawm zaj movie Nuj Nplhaib thiab Ntxawm. Kuv thov ua tsaug rau Nuj Nplhaib thiab Ntxawm nkawd ib nkawm nkauj nraug sib hlub ua txheej tiam phav phav txhiab txhiab xyoo dhau los lawm es kuv ua tsaug rau thiab Ntxawm wb ua tsaug, Kws Lis los yog Ntxoov Lauj wb ua tsaug rau Ntxawm thiab Nuj Nplhaib nkawd ib nkawm nkauj nraug muaj ib zaj dab neeg keeb kwm tseg cia ua ntu zus los txog niaj hnub no, es Ntxoov thiab Kws thiaj tau sawv cev los muab nkawd zaj dab neeg coj los ua yeeb yaj kiab rau peb cov niam cov txiv sawv daws los ua movie, ces wb ho tau lub koob lub npe lub meej mom los ntawm Ntxawm thiab Nuj Nplhaib nkawd. Lub koob lub npe ntawm Ntxawm thiab Nuj Nplhaib nkawd txhawb tau Ntxoov thiab Kws nkawd muaj koob muaj npe los yeej vim muaj nej txhua leej txhua tus yog peb niam peb txiv, nej yog cov khaws peb Hmoob li keeb kwm, ces nej txhawb peb, peb thiaj tau lub koob lub npe li ntawd no na. Es qhia rau nej hais tias zaj dab neeg Ntxawm thiab Nuj Nplhaib thaum ub ua ntej uas Ntxoov thiab kuv wb yuav los ua zaj Nuj Nplhaib ntawd mas yog xyoo 2001 na, yog xyoo ib txhiab los yog tias 2001 ntawd, xyoo 2001 ntawd, ces kuv kuj tau los mus muab zaj movie ntawd coj los sau, tus producer los yog tus sponsor yog Ntxawg Vwj, nws nyob Fresno, nws kuj tau los no pom Ntxawm thiab caw Ntxawm thiab kuv wb ob leeg los mus ua zaj movie ntawd, pom tau los hais tias cuag li muaj txoj hmoo ntshe Ntxawm kuv kuj xav tsis txog tias tej zaum ntshe tiam tas los ntshe wb yeej yog Ntxawm thiab Nuj Nplhaib tiag tiag pob. Xav tsis txog tias cas wb ho los tau ua zaj movie ntawd, nej ntsia wb yeej sib phim kawg thiab yom, puas yog yom? Tiam sis mas Ntxawm xyov koj xav yam kuv tu siab tias tiam tag los mas tej zaum wb sib sib hlub na, wb ho tsis sib tau, tiam sis tiam no xyov yog vim li cas wb los los tseem tsis sib tau thiab no na. Ces wb cia fab lwm tiam tso yom. Ces zoo siab hais tias thov txim thiab tso dag na. Ces zaj Nuj Nplhaib ntawd ces Ntxawm wb los mus ua los xyoo 2001 ntawd, ces thiaj no yog ib zaj dab neeg los txhawb nqa Ntxawm wb na. Ces qhia rau nej hais tias Ntxawm yog ib tug ntxhais no Hmoob Lauj, yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Lauj nyob rau Thaib teb. Ntxawm yog ib tug ntxhais coj zoo, nws tuaj nrog peb ua movie, xws li nws yog ib tug ntxhais tuaj ua ib tug nas ej, nws kuj yog ib tug ntxhais coj zoo thiab mloog lus siab ntev thiab nws kuj yog ib tug coj zoo kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau nws lub zej lub zos los lawv kuj qhuas txog hais tias nws yog ib tug ntxhais mloog niam mloog txiv thiab coj tau zoo heev. Thiab tsis tas li ntawd kuv kuj qhuas hais tias Ntxawm yog ib tug ntxhais uas nws zoo nkauj ntev ntev thiab zoo nkauj tob tob, zoo nkauj tsis txawj laus li na. Es hais rau nej cov niam ua txiv li ntawd thiab. Es tsuas qhia rau nej hais tias Ntxawm yog ib tug ntxhais coj zoo heev nws thiaj tau lub koob lub npe nrog ua ke Ntxawm thiab Nuj Nplhaib los txog hnub no. Kuv kuj zoo siab hais tias ua tsaug rau uas tus sponsor los yog tus tij laug Npliaj Neeb, koj nyob qhov twg lawm na? Ua tsaug rau koj, koj los saum no thiab, koj los saum no. Thiab kuv thov caw Maiv Puv thiab na, Maiv Puv koj los saum no me me yom. Los saum no, thov nej npuaj tes rau Maiv Puv thiab. Thiab thov caw tus me kwv uas Ceeb Tsheej Vaj na, koj los saum no thiab me kwv Ceeb Tsheej, koj los saum no thiab. Thov txim me me na es kuv ib tshum nruj me me es peb ho nqis mus lawm cia Ntxawm ho zaum no cia Ntxawm los qwv nplooj peb mloog na, zaum no mas Ntxawm tuaj nrhiav Nuj Nplhaib lawm os. Thaum ib mas Nuj Nplhaib nrhiav Ntxawm na puas yog? Thov txim nej txhua leej txhua tus na. Tso Ntxawm hav peb los rau Nuj Nplhaib hais ntev dhau lawm. Ua tsaug rau kws koj. Hais raws li zaj movie na, lawv hais tias tus niam yuav tsum mloog tus txiv hais no na ces zaj movie ces wb kuj yog ua txij nkawm yom, ces cov lus zoo, lus zoo zoo los kws yeej piav tag los na, kws yeej piav thiab kws yeej hais tau zoo na, ces kuv yog nws tus poj niam na, ces nws hais cas kuv yuav li ntawd na. Thov nej npuaj tes nrov nrov ib zaug rau Ntxawm qhov kev qhuas Nuj Nplhaib os. Hnub no Ntxawm cas thaum wb tseem ua zaj movie ntawd koj tsis qhuas li no los ntshe yog koj qhuas no ntshe cov pob tsuas nyob deb npaum cas kuv yeej ya kom dhau plaws tid li. Lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis paub txog tom qab koj khiav tuaj mus Mes Kas na, tuaj rau teb chaws no na, ces kuv mam li xeev tau tias lub sij hawm kuv mus nrog tsov nyob na, ces kuv mam xeev tau tias kuv yog ib tug niam tsev, kuv yuav tsum tau mloog kuv tus txiv hais na, kuv thiaj li tsis zoo li no na. Zoo kawg. Ua tsaug. Tej zaum kuv tus txiv kuj yuav tsis khiav tuaj teb chaws Mes Kas, kuj yuav tsis tso kuv tseg rau teb chaws Thaib na yom. Yog, ua tsaug na. Ces kuv muaj ib txoj nkauj no coj los hu rau peb sawv daws mloog, teb koj txoj na, hais rau koj, hais rau cov phooj ywg sawv daws pab mloog mas. Yog ces peb sawv daws mloog Ntxawm hu ib txoj nkauj tso yom. Ok, peb npuaj tes nrov nrov rau Ntxawm hu ib zag nkauj peb mloog tso. Tom qab ntawd muab tsis mam li tham.